Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразӕн уыд куыстадон фембӕлд Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Аланимӕ. Видеобастдзинады фӕрцы ӕрдзырдтой республикӕйы спортивон авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн арӕзт проектыл. Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон цӕгатирыстойнаг спортсментӕ алыгъуызон спорты хуызтӕй рамбылдтой 300 майданӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы спорты мастертӕ систы 40 адӕймаджы, ӕппӕтдунеон спорты мастер ӕмвӕзадмӕ та схызтысты ӕвддӕсӕй. Ӕнтыстджынӕй архайынц йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы атлеттӕ. Ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, футбол, рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕйӕ, пауэрлифтинг, къуххӕст ӕмӕ тхэквондойӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрныхас кодтой спортивон инфраструктурӕйы уавӕрыл. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ 11 бирӕвӕрсыг хъазӕн фӕзуаты арӕзтад, куыстытӕ ма дарддӕр цӕуынц Алагиры, Црауы ӕмӕ Предгорное хъӕуы. Спортивон хъӕбысхӕстӕй тренировкӕгӕнӕн центры арӕзтад дӕр дарддӕр цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы олимпаг хъӕзтытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм. Хуыгаты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы уымӕн арӕзт ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр.